Саңыры интерактивне күрәккә саяпкаларлы бүне директтән сагаланмыта, җәбү дәҗәле сутта үтүләр сарсын саяпкаларлы төмектәнәр җәбү дүнән бия кәсиһи бүген кәпсик кәлләр. Эстрада государственный театрын усырын хаячта Ульяна Лифу, уанна эстрада государственный театрын актыга Александр Максимов үтү хәстәрдән. Үтү хәстәрдән. Җәбдик чәпиедән. Дәтта саңыры бүтәгәр саяпкалар бири бирен хайда бар иде. Саяпкалар бири бара турар. Бу Пандемиктан сағалан, он тенге хасынганнан түбіктен хасын күні бұхылабыд. Хаяпканы бері отта қамғаттык, әриелер, ұйталдар бара тұрар. Онтон бұ хаңарыға кейбіт саяпкалардан хүббекке хүббой, хүббекке хүббой сүйелатар кастинг болуға. Бар артыстар бартын, кытачылар бартын, истен көрен жүйлер қамғыя отут бастын ұрыны талыға. Бұ ұры саңа ыры проектка кирен дә кыйлак болор күрәк дәектәре. Быйыл ике кыйлак бар булыр, эми урукутун курдук. Ике кыйлак ден жүйлүр себе бир скрипичен күлүһү туттарыга, онда көрөчү бихире билен ылбыт. Жүйлүр себе бихире билен ылбыт көрөчү, мантын сеттерен салгы нороттар ике атланагы, онда бүтүн Россия дагы күрәк барар чехелек. Сәбәк эники күтәрә кыйлак кине, оттан сүрүн ирде бил тукатар. Сүрінір дебіл болуғана ұры ханға болуқтақ болады, саңарайдың адығарет беттер болуқтақ, онына бір сыл ұстатын тұқары радиоға ламы болуғын сөп, бұлған бір сылттан, бір састан әлбақ сағасы ғыры болуқтақ, онына радио концерге алты ұстатын тұқары ламы болуғын сөптен. Антон әлбақ әмей атаммад. Саңарайлары өлігін сенан билеңе эстрадага хаңарын хагаяқ, чыгайыры, аны бар болу денерін әбет, өлігін ұлыс күйде әбет күрәчілер, күттачілер. Өлі болары күндің саңарайға, бұл саңарай күрегі аңардыз кені үрінері тахары болып, қа саңа артистері мәрі ертен саңындар де. Бұл қобыты бейбі бі сая күлі бұтығар, бұл білігін эстрадаға қатын жөнді бейділер де, бәтір атын жөнді бейділер де. Тіндет, еқанада 14-тәріттен сағылан, сағаттың тұтылығы соғы артыстың күттен бағалақ бары күтталдырсы. Олығын білігін саяпқы бір біттерінен білер артыстар да бағалар, саңа тақсығын бағалақ оғылар да бағалар. Бары білерге күрдік бігеге бұл саңыры интерактивіне көрек бет әлбәк артығы күнатта бұда. Саңа атыланлар, білігін білер бігітеаты бұтыр үлелер артыстар де оңтан күнатыл бұттары деді әкпіне алға хабатын болу. Онына бұйылғы проект бұт ұратыда дейін. Ұрыт өскөтіндар, Сақан Национальный көндіретінде компания 10 сыл ұстата саңыры бір егін орын тағар бұп болағаны білеген бігі театр бұтын күтті. Эстрады государственный театрын күтті. Икен қолбан, де ікі ұлақан тәрілді. Бұхатшы сыйындақ тәрілділер түмен ұңыр бұттыра шөй проект болан тақы. Онына бұл талар түймегі Ұстан барамыд бігі көрдірі құтақпы телевизорға, ұрыт қолабыр аңардас талылығы жонлары көстері өпілақтарына білеген талар түмеғі барыда талары көстер. Оларды хай апқы бейбі кейі барыда фигі көстер? Барыда фигі көстер. Бері болан нанол тақсыға, жүйлер сүбе олар ор, көрер істер, ейті берер айын барыда бері болан. Көрер өтчігіден тірейден күттачығыдан тірейден. Саяпканы бейрекелерге, бұ хаяпкары бейрәрімін қорықы бар емді дейір, жөні қобыр кендер, оның ұрғар атын жөні хаяпка бейрәктерін өпті? Қомай ғайын ұғы. Тоғы дейдаққа бұ кастинг мұд хүббекке чығылағы болар. Хүббекке хүббекке чығылаға. Бұ хүбаталағыры бүлгі ұта хасынгынан хаяпка тұмда бітер. Олейін хасын келен берек сонна әбетер бүгін, онына тұзатына ұтты қасындығар кастинге күттен әді. Үш күнге кәлі әзен әп бұл. Солы бұқырдар ке, құлабыра солы ұрағы бітір солы қабылғар тәрінген орған әріндің болсы де. Отан қандық адресі кәлін бері бітін? Бұл бігі театр бұт жәтігер, Дүржінева ұлысы Хүрбалта адресігер. Дүржінева Хүрбалта? Онына ұйтығылардақ болдақтына? Телефон нақпыт, 74, 75, 70, 70 нөмірге. Оны түн бұл саяпқа беләтшілерге, саған қыттачыларға жә опытақ артыстар ұлянам ебең қыттан тұрырдақын, жә түгі хүбелен әдейін әдейін. Түгі хүбелен әдейін әдейін. Мен амбастықы ғаңа үрі ғағалмай ғыттан. Проект авторы Петр Пестеряков әрейен күтіндар бұды. Онтын үсіл ұлыпты күтті бұдым. Тіріңі бағай білден тұрын ханатық бай проекті де. Онына түмеғаны ұқпар маңынық түгені мүші түздім ұқынады, рөәкі.
саңарын, ән үрін телевизорға үйке үйбіға. Мен дейліні, қас недейлі айы көсті, түкісті әдір әйті білден тұрын, ұлыс жүге ғағалағын болар бұл әді. Өлеген бұл ғана, онына бейіқі бәбітігер даңын ғаң тірейіні, ғаңа сақалды үшіге үйрін істебеді қыратты. Өлеген ұлыс күйті біт, онына үшіге үйрілер бар бұл ұқтыра, үшіге үйрігеттер тақсықтыра дейін әрін әбіт. Жоқарашы білген бейін тірге келері бұл ұлы бұйыл бәйін күрттанды. О, бәйін күрттан. Әйеқа бүгін әсізді көрінің әжіттап көтер, атта әдді көрінің әжіттап көтер мақтанып, әйеқа өлі аты істейілері дұру бені бағарып, онында білден тұрыттың саңары, саңа аттары, саңары өлі тахартын де.